Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini yo ang nrao joto Assam, Mizoram, Tripura wo, akhe bo state khongtham wo tongnai chini bajama rao pora suna khe ye saohthaih ye pore tongnai rao no ang sirim chumo khe bo sei. Taoh wo class 10 le pai ha. Himba class 11 wo join ya nai sing khe admission lamai ya, rangkho poicha kroi, kaya bai chu ya ong ye tongnai. Akhe class 11 pass ye class 12 pore naima rangkho poicha kroi, kaya chu ya khe admission lamai ya ong ye tongnai. Akhe class 12 pai phi pho, BA admission lanai sing khe rangkho poicha kroi, bini nouh bara tongnai bu rangkho poicha kroi, admission khe lamai ya khe ong ye tongnai rao se judi tong mi sing khe, tini yo nrao joto Assam, Mizoram, Tripura bo state khongtham ni satro rao ong ye tongnai rao no ang sirim chu ou. Ang no bo aini Bru News YouTube channel ni tola wo khe ye comment section wo nrao contact khe ye nrao ni contact number ano ri di. Tini class 11 ching yo MA souh ya ha ni nrao no school mangna pore maimo. Tini admission fee pho nang ya, monthly fee pho nang ya, hostel fee pho nang ya khe ye mangna khe pore maimo. Aboro wo nrao no tuinang ye chung zai khe nai. Are bo panda wo takhu rao mkhu rao ma rao pha rao, tini chung pora suna kroi baoh se betha khe benslái ha baoh ha klái tei baoh tei klái kláilai ou. Tini benjati le nai ni ha sing khe, nouh bara tong ye lekha pore nai rao pho, BA rao, MA rao ong phuh se being le nouh bara tong ye lekha pa pore ou. Khe BA rao, MA rao wo nouh bara tong ye poremo khe phrung souh mai ou. Himba chini Bru no nai ha sing khe chung le class 5 ni ching se para wo school kaham kroimo ni tate wo. Class 5 ni ching se chung le benthi nouh bara la ye se chung le ma phrung ou. Khe class 5 ni ching yo BA ni jora nouh bara lamo bai phrung nai sing khe chung da tui ye tang chánaima mma-mpha brekhe kare mai nai hala chini bsa mtui no. Are ong mi, tini being khebu chakri no se seihlai ou, chung khebu blung kthukthu blung porboto no se chung ruhphreh ye nai ye. Tini buktui zaga wo huh khe khe sping mai no, buktui zaga wo thanng ye huh chá khe, thamso gbang mai no, abo jama sroh rtuh ye khemo bai le chini bsa mtui no chung pora suna khe souhmai ya. Takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Are ong mi chung chaya kangal sroh. Tini si ye tong pho, nuh ye tong pho, maya tong pho, doya kroi dei khe ye chung nangkhruhlai mai ya, rangkho poicha dei khe ye. Ma mi sing khe chung chaya kangal sroh se, chung joto se tang chánaima sroh se. Are ong ba panda wo takhu rao mkhu rao ma rao pha rao, nini bsa no nung brouh khe mchu khe, nini bsa no nung pora suna khe mchu khe, pora suna ongpai pore wo chakri le maithou mai ya pho tongthou. Abo le chakri ba panda chung le pore nai ya. Chini jati pho krung kmai ong ye baihkhouh nai nangmo ni tate wo. Tini bethai asa khe thaiba mchi saomai naima ba panda wo tini yo chung pora ma khe msei, chung ma snung msei, ma pore msei, abo ba panda se chung lekha pho ma snung ou. Are ong ba ye tini yo chung pho be sai kau sa khe samai nai, be Hindi sa khe samai nai, je be majama kau sa abo dei khe chung pho bebai paba khe haba kamai naima ba panda wo jan jan chini bsa mtui no nouh wo tong ye rungkhruh ye jemon ni raingchreh ri ye tong ya mani, phathar wo school mangna wo hoih ye pore ri ye, tini borsa khe class 11 pass suh nai asuh satro pass ha, class 12 pass nai asuh kaha, BA pass nai asuh kaha hing ye chung pho yaksi phaikhreh ye salai tongmai nai, tong ya mani khe ye tuke paimai ya khe ongmai naima ba panda wo. Tini nrao joto no ang request phi msei, bangma sing satro rao rangkho poicha kroi kangal gorib ma chá ya ma nung ya khe ye snung chu tong pho, khaphang tong pho tini yo yapha wo don duluh kroi, admission lamai ya ongmo ni tate wo lachi ye, nouh wo raingkhrouh ye ma tongnai rao uaingsouh ye bo aini Bru News YouTube channel ni tola wo comment section wo nrao number ri di. Ang keha, keha, keha khe ang nrao no call nai. Khe boro wo aini contact number pho no nrao no ri ye toi nai. Nrao ang no contact number pho, bo contact number wo nrao ang no jephuh somoi pho call mai ou. Taoh wo admission lanaima somoi ong sa ye tong ha, nrao daiphroi phroi nrao ni data document nang. Abo joto suha no nrao no ang call ye by phone bai khe ang nrao no sa ye khna ri nai. Are ong ba panda wo joto pho, broi chrai la ya kho khe ong ye tongnai, bsai bsa la ya kho ong ye tongnai, class 11 pore mchu ye, 12 pore mchu ye, BA pore mchu ye, MA pore mchu ye tongnai rao le uaingsouh ye ang no contact khe di, ang nrao no free university wo tuinang ye chung nrao no zai khe nai. Are ong ba panda wo, joto bo Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai rao, nrao no ang sirim chumo khe bo sei. Ang pho si mi ya, ang pho no rung mi ya. Khe benslái bara maimo kauma pho no ong ya. Are hing phi pho chini jati ba, tini yo nung ang tuisa ya khe sbo tuisa nai. Chung le je thing thanng wo pho, chung le bini tola wo tong nai sei. Assam pho thanng di, bini under se chung le. Mizoram pho thanng di, bini under wo sei. Tripura pho phai di, chung le bini under wo sei. Tma ong mi abo? Tma ong ba ye bini thing yo chung yakpha mtha mtha ye saing ye, bini kuailung rao saima tong mi. Pora suna kroi ba ye se chung bo jama chini position wo tola klái thanng ou. Ksung kautma wo sa ou, chini mchoi mchu le ktau ye nai ya pho, kong ye pho khlum ya. Chini Bru chamo se, korai, nokhla korai khaihsouh ra ya pho, nokhla tormo. Khunsoima building chutharamo se pharu pho bisouh ya pho. Ar khe ong tongmo ni bsa rao se chung. Ar khe ong tongnai ni gusti se chung. Tini yo le chini position no nai nai ha sing khe, tini yo benjati bai philyagmo bai philyagmo sroh sei. Tamo ye benjati chung no philmai mi, chung khe pora suna kroi bai ye se tini yo benjati je bloi koimo dei khe chung le koipaima tong ou, takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao. Are ong baoh ye, tini chung pho pora suna mai ye, rung ye, baihkhouh ye, chini Bru jati ni ba panda wo samung tang ye, chini Bru jati no tuikhouh mehnai bai, chini Bru jati tola klái thanngmo no sahka wo khosa mehnai ma ba panda wo, tini yo chung sakthaih le nai song ha. Are ong mi, chung je jat samung pho nung tang ye tong di, are ong phi pho chung jati ni ba panda wo chung samung tang le nai sei. Ar abo dei yo no, tini chung keha kenoi pho, bini khatungsung nuhmo bai khe, bini thing soikba tokba khe, ongja ye, snung ye, baihkhouh ja ha. Abo dei yo no tini yo aini daito le tma sing khe, aini ha no phaiyong no tini yo brouh de khe mai no hing ye, tuinang ye je buktui rao school sponsorship maimo tong, aboro wo chung salai ye no chung khuisoing le nai sei. Lai thanngnai yo ang Manipur wo tuinang ou, Imphal wo, KG 1 ching yo class 12 jora school mangna ang aboro wo tuinang ou. Chini Bru satro ang mainangmo joma wo 35 student, broi bai kla bai yo ang mainang ou. Are ong mi, taoh wo uchih ha class 10, 11, 12, BA jora pore maimo wo nrao joto je snung chu ye mkhang ye tongnai rao uaingsouh ye snunglai di. Bodei khe somoi kaham bai jo kaham le chung jema tangmai nai ya. Tini chini mma-mpha le som pai khe thamso kroi, thamso pai khe bermai kroi. Abo khe ongmo ni tate wo ben blah pho no nung ang no khe mai nai ya. Himba mma-mpha kari mai ya ni, churi mai ya ni hing ye lekha no yak bera ye chung thanng nai ya. Bsa jora wo hawang kamaimo tong, bsa jora wo pore maimo tong, abo le bini thing soikba tokba khe pho chung snunglai ra nai se. Are ba panda wo nrao joto no request khe ou, je bo Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai rao, uaingsouh ye nrao jan jan rangkho poicha di nangkhruhmai ya pho nrao prathona khe khruh di. Chung chini Bru bsa no brekhe tuikhouhmai no, brekhe snungmo lama kha bai haba karmai no hing ye saohthaihlai ye, taoh haba lalai ye tong ou. Are ba panda wo nrao rangkho poicha le nang ya, are pho nrao ni prathona chung taoh wo bestha khe nang ye tong ou. Bangmo sing chini Bru rao, tini je thing zaga pho ongthou, city pho ongthou, remote area pho ongthou, Assam pho ongthou, Mizoram pho ongthou, Tripura wo pho ongthou, tini yo chung party ni kau sroh salai ye tong ou. Jati ni ham panda no le chung maha khe mehnai kroi. Chini jati no le touhthaih ye búthaih ye toing yag phi pho, kauthai pho bahcha samai nai kroi. Himba janja ni party ni ham panda, janja ni NGO ni ham panda no le chung tang tang khe se bahcha ye salai mai ou. Sak ni party no hamya sa khe, sak ni NGO no hamya sa khe, sak ni mondoli no hamya sa khe, tre le khanang mai ou. Press meet khe nai bai, tini jate rokom khe bahcha YouTube wo bahcha ye kau sanai bai se bang thanng ou. Himba chini Bru bsa ma cha ya, ma nung ya, kangal gorib, pora suna khe mai ya ong ye tongnai rao no school sponsorship spori mai nai tong, abo bai khe ye rtuhlai ye jemon ni khe line khe khe mai nai le chung kroi. Ma sing khe political wo le nai nai ha sing khe, lo se nouh keha se neta ongkha ou chini Bru le. Are ong mi chung pho, nung pho keha rungnai tong khe, sinai tong sing khe, tini chini jati no brekhe ham panda mai ri mai nai, abo no se chung chounglai sna. School no se chung bethe khe saohthaih ye chini Bru bsa no khuisi nai nang ou hing ye, tini nrao joto no siri ou. Are bai ye takhu rao mkhu rao mma rao mpha rao uaingsouh ye prathona khe di, bo samung no successful khe ye tini yo tuinang ye pore ri mai nai ma ba panda wo nrao joto no request khe phi mi sei, nrao ni prathona kroi sing khe, mungha tang mai nai kroi, mungha chuh mai nai kroi, ang nijer pho pora suna brouh pho no ongja ya, bini kaulam ni brouh pho no ongja ya, yapha wo rangkho poicha nang abo pho no ongja ya. Tore more touhkhruh muhkhruh being dei. Mayung lamjo kasom mai ya pho, sing lamjo de kaso jamai no. Mayung lamjo kasom mai ya pho, sing lamjo ni jora wo de kaso jamai no hing ye. Taoh wo je kmai krung rao ni loge wo ruhphreh ja ye lachi ya kri ya khe sponsorship rao saingrum ye, bodei khe chini jati ni ba panda wo re ye tongja ou. Sori nari kaham khe ye, bo samung no samung kaham hing ye, choung ye tangsa ye raisa haba. Nrao joto ni prathona bai khe ye, sori nari kaham khe tre pho buskang pho sponsorship tuh ye bodei khe salai ye, chini Bru jati no school kaham wo khuisi mai nai ma ba panda wo. Nrao joto ni prathona bai khe ye, prathona khe khruh di hing ye nrao joto no request phi jam se. Khakchang ha nrao joto bo Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai rao no.